Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di video kali ini udah nyiapin bawang putih 2, gula merah 2, sama jahe 2 teman-teman. Untuk apa? Malah berantem gerak. Aduh, kamu sana dulu. Untuk apa? Untuk mereka yang sedang ngorok teman-teman. Kita ambil dulu ya salah satu yang ngoroknya. Jelas kedengeran teman-teman nih. Nah, ini ngorok teman-teman, kita obatin biar nggak makin parah ya, pakai bawang putih nih. Nice. Jahe. Nice. Ini gula merah. Susah ya kamu bawang merahnya mah. Sini. Kita obatin biar tidak makin parah teman-teman. Lihat. Buka dulu. Ini obat. Sembuh pokoknya ya. Satu lagi. Kalau ayam ini mandiri teman-teman nih. Jahe. Beda yang betinanya mah. Kita suapin. Kumaha kamera teh. Kita suapin teman-teman. Jahe, bawang putih, sama gula merah. Nah, itu dia teman-teman, buat mereka sembuh teman-teman. Obat alami buat mereka sembuh. Nah, aku kalau misalkan ayam ini pada sakit, aku biasain pakai obat itu teman-teman, karena manjur teman-teman, walaupun cuman bahan masakan kayak jahe, bawang putih, gula merah. Nah, itu mujarab teman-teman. Mantap pokoknya mah. Dan untungnya mereka sakitnya nggak parah teman-teman, masih aktif teman-teman. Ini kalau misalkan ada penyusup, sini. Nah, kalau misalkan diadu teman-teman, makanya dipisah juga tuh. Kecil-kecil mangprang teman-teman. Kelihatan juga tuh sakit mukanya, pias teman-teman. Kalau ini kan tuh agak merah dikit. Kalau yang sehat tuh merah teman-teman, kalau dia agak pias yang sakit. Udah kasihan. Jadi pemberiannya itu tiap hari ya teman-teman, bisa 2 kali sehari atau sekali sehari juga cukup teman-teman. Bisa dilakuin di pagi hari ataupun di malam hari, cuman lebih bagus di malam hari. Nah, kalau misalkan aku nih, kalau malam hari kan susah buat ngevideonya, jadi aku videoin di siang hari teman-teman. Bisa aja di pagi hari atau siang hari. Nah, udah, kita bikin dia istirahat aja ya di kandangnya, di rumahnya. Nah, kita buat mereka istirahat dulu ya, soalnya lagi sakit. Sini, istirahat ya. Yuk istirahat, oke, berdua sepasang. Nah teman-teman, mungkin segitu dulu videonya. Kalau misalkan ada saran atau kritikan, boleh ditulis di kolom komentar ya, buat memotivasi aku juga supaya lebih baik lagi ke depannya. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan share juga ya, biar aku lebih semangat bikin videonya. Enjoy, see you next video, bye.